Yang, kok makin hari makin cantik aja, Yang. Bisa aja sayang buek urang galak mah. Iyo sayang, tambah cantik aja nampak, ah. Alah mah sayang, tambah gadang lubang iduang Imi dek nyo beko. Oh iyo, Yang. Auih ndak? Pasan minum lah. Iyo buliah, Bang, pasan lah. Bang, pasan teh deh. Iyo. Oh iyo, Yang. Bang ka WC banta deh. Iyo. Senyum, ya. Maaf sayang, agak lamo. Iyo, ndak baa doh, Bang. Pesan apo lai, Bang? Itu se lah. Cinta kita memang tidak semudah yang dibayangkan. Dulu kita saling menyakiti dan hampir menyerah, tapi kini kita ada untuk saling menyempurnakan. Ku berdoa untuk bisa hidup dan menua bersamamu. Eh, sonang ati kan mah. Iyolah. Cek sama siapa, Yat? Eso, sama pacar awak, si Ismi. Oh, si Ismi. Emangnyo ang kenal samo Ismi, Pil? Ndak, cuman kenal-kenal gitu ajo nyo, Yat. Emang tu pacar ang, Yat? Iyolah, secara den ganteng lah, ya. Eh, dasar bucin, budak cinta. Janji nan manih, sabana manih, lain di muluik, lain pulo di hati. Tunggu santa lu, Yang, maangkek telepon Amah. Jadi, Yang. Halo, Yang. Sadang manga, Yang? Sadang duduak nyo, Yang. Sayang, tahu ndak? Tadi Bang pas pai ka kode Atuk, Abang nampak kuciang bacakak. Tu Bang picahan. Eh, malah Abang dikajanyo. Hai, bueh pacar wak lai. Tibo-tibo kuciang bacakak tu bapisah nyo lai. Kok bisa bapisah nyo, sayang? Iyo, sayang. Kuciang tu bapisah karano ado kuciang katigo, Yang. Samo kayak hubungan wak ko, Yang. Kalau lah ado urang katigo, pasti akan hancur, Yang. Mangkonyo, di hubungan wak ko, Bang ndak nio ado urang katigo deh. Iyo, iyo, Abang. Oh iyo, Yang. Sadang di ma kini, Yang? Sadang di rumah, ha. Bang buliah batanyo ndak, Yang? Buliah, Bang. Untuak sayang apo yang indak, oh. Ismi acok chat samo kawan Abang, kan? Kawan nan mano ko, Bang? Elok-elok se lah, Bang. Iyo, iyo. Tu yang si Dayat tu mah. Ngapo lah Abang ko, eh? Bang cemburu ajo asoe se nyo. Yo, Abang ndak usah lah lebay gitu. Bukan lebay, Mi. Bang cuman takuik ajo Mi maninggaan Bang. Ndak tahu lah, ndak usah lah gaduah Mi dulu. Mi sadang karajo. Assalamualaikum. Tunggu, tunggu, Mi. Bang minta maaf. Mungkin ko Adia masih batahan. Eh, Dayat mah. Eh, Pel. Ko siapo, Yat? Pacar awaknyo. Kamek, eh? Enti yo kamek. Awak nan punyo mah. Iko yang namo Ismi, Dek? Iyo, Pel. Cantik kan? Iyo, kamek bana, Yat. Dijago elok-elok, Diat. Jan disakiti, eh. Sayang kan cewek sarancak ko kalau disakiti. Yolah, awak jalan dulu, Yat. Ingek, kalau sayang ka ciek urang tu cukuik ciek sajo, jan nak duo sakaligus. Jadi urang tu jan sarakah. Jikok diingek dikana-kana, katiko cinto bajalin, rasonyo indak ka batuka, kasiah adiak ka nan lain. Tapi kini